bästa. Hej, du håller du uppe. Hon är inne på dig, men du stoppade. Jag vill tröja på dig. Jag har en chans som är något som är bra. Jag har svårt. So if that's coming down, tell me on the tables and we find out the bottom. But you know that all the total 10 rosés and a few cold waters. Told me show me a couple of lemons. So 10,000 hours left up in the denims. Standing on couches, a couple of women's babes. We're just going home, it's just a nice minute. Kicking so shorty, we can be friends. Yeah, and you're